Järgmiseks mänguks järjekordne mäng Eesti rannajalgpalli meistriliigas. Tere tulemast, peaks just ütlema kena pärastlõuna jätku, sest ootamatult on juba kell jõudnud 16:45-ni. Mida tähendab see meie jaoks? Õhtuleht alustab oma 3. otseülekandet siit tänaselt Ranna jalgpalli meistrivõistluste Unibet Rannaliiga etapilt. Unibet Rannastaadion on kohe-kohe valmis ning vastamisi on BSC Alfa Innotec Silver Auto Eesti, kes mängimas valges võistlusvormis nende vastaseks FC1 jalgvärav Vitamin Well. Sellised on meeskonnad, kaptenid loosivad, nii et kohe-kohe oleme seda mängu alustamas. Üks jalgväravalt täna siis 4 kirjas 2 võitu. BSC Alfa Innotec Silver Auto Eesti meeskonnal on 2 kaotust täna kirjas, kokku tähendab see 1 jalgväravale 6 punkti ja Silver Auto Eestil eelmiselt etapilt siis 3 punkti all, nii et võrdsed vastased kindlasti ja sellelt mängult võib oodata igasuguseid tulemusi ja nagu eelmine mäng siin näitas Peugeot ja Väliskaari vastasseisus võib lõppeda mäng täiesti ootamatute tulemustega, sellepärast et Väliskaar oli selgelt parem Peugeot'st ja võttis need 3 võidupunkti endale. Kohe-kohe on nüüd see kohtumine oma avaviilet saamas ja alustab üks jalgvärav sellise väravaga, et uskumatu. Marko Kiigajan on mees, kes lööb sellise kauni värava. Väga rahulikult tähistab seda tabamust ja viib üks jalgvärava siis juhtima. Alfa Innotec kohe seda kohtumist nüüd saavad ka oma esimesed pallipuuted kirja ja minut juba peaaegu kulunud sellest mängust ja saavad siin hästi löögile, aga ei õnnestu vastast üle mängida ja nüüd pall läheb outi ning saab üks jalgvärav seda mängu jätkata. Üks jalgvärav siis selles mängus sellise koosseisuga number 1 väravaht on Raido Kull, number 7 Marko Kiigajan, kes juba väravagi löönud, number 11 Leo Kuuse, number 78 Rain Blauberg, number 23 on Henri Hoolma, number 69 Joosep Raudsepp. Vaatame selle olukorra ära, Leo Kuuse saab löögile ja läheb see pall väga napilt mööda. Number 69 siis Joosep Raudsepp, number 25 Maksim Novikov, number 32 Einar Niin, number 20 Reigo Tõntsberg, tuttav nimi loomulikult kõigile, 73 Sten-Erik Rättel, number 18 Paul Reinolt ning number 5 Tanel Vanaveski. Ja sellise koosseisuga siis kollastes särkides mängiv üks jalgvärav siin mängus on. Koosseis on olnud ja milline löök, kas Kiigajan lööb ära sealt? Lööb ära, Leo Kuuse löök tabas siin latti ja Kiigajan mees õiges kohas ja löönud 2 minutiga 2 väravat. Miks mitte? BSC Alfa Innoteci koosseis on meil ette lugemata, vaatame siin korra selle löögi uuesti ära, kas oli siin värav või isegi tõrje ja Kiigajan sealt loomulikult sellist šanssi kasutamata mitte kuidagi jätta ei taha ja viib juba 2-0 ette. Väga kiired 2 väravat. Eelmises kohtumises, mis meil siin õhtune eetris oli, nägime, et kohe esimesel kolmandikul üritati siin väga palju kohe väravaid taguda ja see õnnestus, nii et sama rida jätkab siin FC1 jalgvärav. Saab nüüd Alfa Innotec alustada ja tuleb see pealelöök. Pealelöögi autoriks number 21 Anti Luik, kandmas siis ka kapteni paela. Nüüd siis pall ette Kiigajanile. Kiigajan, kas läheb käärlöögile? Ei õnnestunud seal ja ei takistatud teda ka ja ei tule sealt vile. Tundub, et Kiigajan on natukene vigastada saanud. Loodetavasti see nii ei ole, sellepärast et tundub, et väravaid on ta sees küll ja veel. Nurgalöök on see otsus. Saab Alfa Innotec tulla ja lendab see pall siit kastist üle ja saab palli mängu panna nüüd Maksim Novikov. Alfa Innotec siis mängimas väravaid on neil Mihhail Jakovlev ja Erlend Raudsaar. Lisaks mängus number 11 Rene Rannamägi, 20 Eduard Kuiv. Vaatame selle olukorra ära, kas suudab Kuuse löögile minna. Pall jääb tema kätte.
number 2 on Tarmo Jõgi, number 7 Imre Ojavere, number 5 on Marek Tiido, 12 number all mängimas Pavel Ruubel, 8 Aivar Pent, 9 Marko Kudu, number 88 Richard Wagner, number 10 Raimo Teessar, juba mainitud number 21 võistkonna kapten Anti Luik. Kuuse hea löögipettega võtab Luigi ära, aga ei ole ta siin väga heas positsioonis, nüüd mängib ennast löögile, lööb, aga seal on Jakovlev vahel ja nüüd Kiigajan teeb ta vastu vea, lepivad ilusti ära ja karistuslöök, mida siis Jakovlev ise toimetama läheb. Jakovlevi näol kindlasti tegemist väga-väga soliidse väravahiga, käis ta ka viimases koondise laagris Eestiga kaasas, nii et ääretult talendikas väravaht. Kohtunik üritab siin teha selle sektori puhtaks Ranna jalgpallis siis, kes me ülekandega täna liitunud on, räägime äkki mõned põhireeglik üle. Ranna jalgpallis teed vea, seda karistuslööki läheb sooritama mees, kelle vastu viga tehti. Seekord oli see väravaht Mihhail Jakovlev, kelle löök küll ebaõnnestub. Kui vastane teeb käe või mõne muu sellise võistkondliku eksimuse, siis võib lüüa ükskõik kes vastas meeskonnast. Ning mängu pikkuseks siis 3x12, 3/3 viike ei tunnistata. Järgneb ka lisaaeg vajadusel siis penaltid, kui on normaalaja järel 3/3 järel siis seis viigis. Võita saab liigatabelisse 3 punkti, kui võidad lisaajal saad ainult 2, kui võidad penaltitega saad 1, kaotaja saab igal juhul 0, nii et see võib olla lühidalt kokkuvõtvalt sellest süsteemist. Väravahile saab ka tagasi mängida niimoodi, et ta võib selle kätte võtta, seda saab juhtuda 1 korra, niimoodi, et edasi peab kas vastasmängija korra selle ära puutuma või pall käima audis. Nii et 9 meetri pealt siis on ka penalti löök, kui selleks vajadus on. Kollased lipud seda karistusala kaitsetsooni märgistavad. Vaatame selle karistuslöögi ära. Luik lööb, see läheb üle värava. Ja kaitsetsoonis ei tohi seda palli hoida. Kaitseb meeskond oma kontrolli ajal üle 4 sekundi. See on mängureeglite rikkumine ja see ei käi kuhugi. Kohtunik näitab siin, et peab natuke taganema. Kohtunik siis minu ees on Dmitri Kossatšov siin kaamerate pool. Teisel pool Roland Meritee õigust mõistmas ja lisaks siis Dmitri Kaljužin 3. kohtunikuna siis siin pinkide juures asju korda seadmas ja aega mõõtmas. Üritavad siin rünnakule tulla Alfa Innotec mehed. Ei tule sealt mitte kuidagi läbi number 10 Raimo Teesar ja nüüd on hea löögi võimalus ja värav 1-2 Tarmo Jõgi. Tarmo Jõgi on see mees, kes on täpse jalaga, suurepärane pomm, löök sinna taha nurka, 6,5 minutit mängitud ja BSC Alfa Innotec Silver Auto Eesti mängus tagasi. Vaatame selle lööki korduses, suurepärane tehniline sooritus, sai väravaht sinna ka korra käpad vahel, aga ei õnnestunud sealt väravahil kuidagi seda palli sealt välja tuua ja pall taas keskväljal, 1 väravaga, 1 jalg värava peal. Marko Kiigajan mõlemad avamuse autoriks ja nüüd siin üritatakse kavalalt olukord lahti mängida ja tundus, et tehti viga ja nii on. Vastne värava autor Tarmo Jõgi eksib siin määruste vastu, teenib ka kollase kaardi ja karistuslöök väga heast kohast, 1 jalg väravale ja number 5 Tanel Vanaveski siis palli taga seda karistuslööki sooritamas. Vanaveski palli taga, Jakovlev üritab seda lööki nüüd tõrjuda ja siin kohtunik Dmitri Kossatšov üritab siin selle sektori puhtaks saada, et sektor peab olema nurgapostist nurgapostini puhas, et karistuslööki võimalikult hea sooritada oleks, sellised on need reeglid. Ja Vanaveski lööb ja läheb see pall napilt mööda. Mul on tunne, et Jakovlev läks seda natukene selle lööki hoopis teisele poole aimama, et kontrolli all ei tundunud see olukord tal mitte kuidagi olevat ja selline tulemus siis.
ja nüüd lööb palli out'i. Siin üks jalgvärava mängijaga tehakse tema vastu viga ja saab minna karistuslööki sooritama, nii et kõik lõppes tema jaoks hästi. Karistuslöök. Hea löögiüritus, aga ei tulnud sellest hetkel midagi välja. Väravat saab lahti mängimise õiguse ja nüüd siis üritamas siin rünnakule tulla, aga ei õnnestu see väljavise mitte kuidagi. Mängitakse siin ette. Lähevad rünnakule nüüd. Lähevad siin rünnakule üks jalg värava mehed ja Leo Kuusele jõuab see pall. Kas läheb ta löögile? Mängib sinna keskele. Üritab panna sinna palli väravasse, see õnnestub tal suurepäraselt. Milline sooritus Leo Kuuselt. 3-1 on mänguseis ja Leo Kuus on see mees, kes lõi selle ilusa värava. Vaatame nüüd seda sooritust sealt kordusest. No olgem ausad, ei olnud parim kaitse. Ei suutnud seal Raimo Teesaar oma jalga sinna korralikult ette panna ja tundus lihtne olukord, aga värav löödi ära, nii et seis 3-1, üks jalgvärava kasuks. Loodame, et ma suudan kõiki üks jalgvärava mehi tuvastada. Tundub, et siin numbrid natukene kukuvad meil seljalt ära ja nad on siin oma mängijad võrreldes esimese kohtumisega muutnud, mis tõttu ei ole mul päris kindlalt vist võimalik kindlaks teha, mis numbri all keegi mängib, aga vast enamuse suudame õigesti tuvastada küll, nii et ei tohiks tekkida mingit probleemi. Nüüd siis Alfa Innotech üritamas seda rünnakut siit rahulikult üles võtta. Leo Kuuse siin hästi katab selle palli ära ja väravavahil see käes nüüd. Kuuse suudab palli hoida väljakul. Üsna rahulikult on see mäng alanud, ei ole siin väga kõva tempot olnud, tuleb väravat väga hästi vastu ja suudab selle löögi blokeerida, kuigi siin Eduard Kuri tundus, et sai selles olukorras ka natukene viga ja pannakse nüüd aeg korra seisma, sellepärast et siin oli väike vigastus ja saab vist nüüd mängu taas kohe jätkata. Audi sisseviskel Pavel Ruubel paneb selle palli sinna alla, Anti Luik ei jõua selleni ja Raido Kull paneb palli mängu. Kuuse, kes on olnud ikka väga suurte sündmuste keskel, kõvasti mänguaega praegu teeninud ja ühe väravagi löönud. Ja nüüd ei tule sealt vile Alfa Innotechi kasuks. Maksim Novikov kohtunike hinnangul väga õiglaselt võitles oma selle positsiooni välja ja sai ka löögile. Nüüd juba oleme olukorraga teisel pool, Kiigajan blokeerib siin Anti Luige käärlöögi ürituse. Ja hea võimalus tuli see pall sinna alla, aga ei tulnud midagi suurt välja ja olemegi jõudnud esimese kolmandiku lõppu. Seis on 3-1, üks jalg värava kasuks, nii et teeme väikese pausi ja teie ees on Dance Act. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters for punters.
TV's oli Dance Act. Unibet, mängijatelt mängijatele. Nüüd on meil võimalus tagasi minna teise kolmandiku juurde. Tere tulemast tagasi Unibet Rannastaadionile. Õhtuleht on Pärnus ja toomas teieni Unibet Rannaliiga teise etapi mänge otseülekandes meie portaalis. Ja hetkel on käsil siis meie tänane kolmas ja viimane otseülekanne, kus on vastamisi BSC Alfa Innotec Silver Auto Eesti, kes ka seda teist kolmandikku siin kohe alustamas on. 1-3 kaotusseisus on nad avakolmandiku järel. Anti Luike nägime palli taga ja nende vastaseks siis FC 1 jalgvärav, Vitamiin Well kollases särgis mängimas 3-1 nemad juhtimas, värava autoriteks 2 tükki siis löönud Marko Kiigajan, ühe siis Leo Kuuse, nii et on alanud see kohtumine 1 jalgvärava jaoks ääretult hästi ja hea etapp neil käsil on, kui siin suudetakse võita, siis täisarv punkte ja 9 võetakse siit teiselt etapilt koju. Liiga vara on teha järeldusi nendest tulemustest, sellepärast et mängida on veel ligi 24 minutit, Ranna jalgpallis siis meil siin 1/3 kestab 12 minutit ja Alfa Innotecil aega küll ja veel mitu väravat lüüa. Hetkel see neil ei õnnestunud ja hoopis tehakse viga ning palli taga number 25 Maksim Novikov. Näeme siis ka kohtuniku Dmitri Kossatšovi suuremas plaanis, Roland Meritee ja Dmitri Kaljušin aitamas seda mängu läbi viia. Siin pole mingi kahtlust, loomulikult läheb Novikov karistuslöögist löögile, nii nagu see Ranna jalgpallis kord ja kohus ja tema vastas siis Mihhail Jakovlev ja tuleb Novikov löök ja see läheb tagumisest ristnurgast veidi üle. Miks mitte proovida, Jakovlev ei ole kõige pikemat kasvu väravat, miks mitte proovida sealt üles taha ristnurka seda palli riputada, väga keeruline oleks noormeelselt seda palli püüda. Kiigajan kas ja hoiab palli endale, läheb käärlöögile ja milline põrge enne väravat. No põrkab ta 1,5 meetrit seal enne väravat vastu liiva ja sealt üle värava ei olnud Jakovlevil mitte mingit lootust, kui lihtsalt hüpata sinna palli poole ja loota, et see kuidagi sisse ei lähe. See läks tal õnneks, tema käes on ka hetkel pall ja sinna ette ta seda viskamas oli Pavel Ruubelit, üritas leida pall FC1 jalgvärava Manu ja nüüd siit Novikov tulemus, üritab tagant leida Kuuset, aga see ei õnnestu. Novikov nüüd siin külje audist palli mängu pannas, otsib tagant Kuuset, Kuuse läheb peavõitlusesse, aga seal on kõrgemal Anti Luik ja vabandust, ei olnud Anti Luik, vaid seal oli kõrgemal Pavel Ruubel, Luige käes praegu pall, üritab selle kasti panna, aga seal on Novikov ees. Nii et on see teine kolmandik alanud oluliselt elavamalt, kui see esimene kolmandik oli, et väravaid oli küll 3-1 seis, aga vahepeal oli sellist uinutavat taktikat kuidagi, ei olnud meeskonnad täie jõu juures, mis on loomulikult ka täiesti arusaadav, sest juba kolmas mäng täna siin rannaliival ja mul juba kõndides enne siin palava silmas võttis võhmale, nii et ei ole üldse üllatunud, et siin platsil rassides see kolmas mäng võibki olla tempolt natukene rahulikum nende meeskondade jaoks, aga on teisel kolmandikul nüüd see energia taas leitud ja Jevgeni Novikov, kes siin viimaste intsidentide keskes olnud ja mängib siin palli tagasi väravahile ja saab uuesti selle palli. Kiigajan lööb, Jakovlev tõrjub. Saab siin palli paremas ääres Alfa Innoteki mängija Richard Wagner tagasi Jakovlevile, Jakovlev otsib Wagnerit ees, ei õnnestu, seal on üks jalgvärava mehed vahel, nüüd üritas siin Kiigajan panna natuke sellist, kus mõtled tsooni söötu Leo Kuusel, aga ei õnnestunud ja nüüd Jakovlev üritab peale lüüa, aga siit hetkenne lööki, natuke ebamugav põrge tiivalt, mida ta teeb ja tulemus oli selline, mida te kõik ise nägite. Anti Luik nüüd üritab siin Leo Kuuse vastu keerata ja milline trikk, milline sooritus Anti Luigelt, kas ta suudab selle kuidagi lõpetada? Läheb käärlööki sooritama, ei läheb.
Puud on ebatäpne, Kuuse saab palli endale ja oli tunne, et justkui tehti Kuuse vastu viga, aga siit kaugemast nurgast alati lihtne öelda, mis tundus, oli selle kohtunik oluliselt lähemal, Roland Meritee ja jäi vile tema taskusse. Kull püüab palli ja paneb selle siin ette ja püüab nüüd palli siin Jakovle tõesti, aga tema vastu tehakse viga ning saab ta karistuslööki minna sooritama, nii et selline olukord siin hetkel mängus. Karistuslöögi jaoks siis tehakse kõik see tsoon seal puhtaks nurgapostist nurgapostini ja Jakovlev saab minna löögile. Vaatame, teine pall tuli korra väljakule, seetõttu ka selline hetkeline mängu seisak veel. Visatakse see pall sealt platsilt kõrvale ja saab Jakovlev toimida. Miks juhtub nii, et need pallid siit teiselt väljakult siia kukuvad, sellepärast et siin kõrval on kohe siis see teine plats, kus neid Unibet rannaliigas teise väljaku kohtumisi mängitakse, see on siin kohe siin tribüüni taga ja sealt siis vahepeal mõne suurema löögi puhul võib see kukkuda siia. Kas tuleb sealt pall kasti paremalt äärelt, tempo on taas natukene allapoole läinud, võrreldes selle teise kolmandiku väga põneva algusega. Nüüd tagasi mängitakse väravahile. Väravas on Erlend Rootsaar, nii et minu vabandused, et olen sassi ajanud 2 väravavahti, kes on Alfa Inotegi võistkonnas üles antud, nii et väravas loomulikult number 31 Erlend Rootsaar. Rootsaar selle palliga püüab. Ei minda seal käärlöögile, aga nüüd hea võimalus veel seal ees, aga ei õnnestu kuidagi sealt midagi ohtlikku muud tuua ja see pall läheb nüüd siit paar meetrit väravapostist eemale, teine pall on väljakul, see lüüakse kohe ära ja Rootsaar saab selle palli taas mängu panna. Kull, Kiigajan, appelleeritakse käemängule, seda ei olnud, blokeerib siin väga hästi on Rene Rannamägi sellel käärlöögil ees ja juba tulemas Alfa Inotec mehed rünnakule ja läheb väga napilt see pall väravast mööda. Hea sooritus Raimo Teesaarelt, aga ei õnnestunud. Kiigajan, hea võimalus ja lööb 4-1 Kiigajanilt siis juba kübaratrikk selles kohtumises, teeb kummarduse publiku suunas ja suurepärane sooritus Marko Kiigajanelt, kes nüüd löönud siis selles mängus juba 3 väravat. Näeme seda korduses. Tuli siit ebaõnnestunult kahjuks natukene jalge alt see pall läbi ja ei õnnestunud kuidagi väravaht Rootsaarel seda palli takistada väravasse minekust. Alfa Inotec mängimas seda avalööki siin lahti, see ei õnnestu. Tarmo Jõgile mängiti, mis on loomulikult hea mõte, sellepärast Jõgi on juba ühe väga ilusa värava selles mängus löönud. See on siis Alfa Inotec Silver Auto Eesti ainus selles kohtumises ja ei kulge väga hästi selle meeskonna mäng siin täna Pärnu rannas, sellepärast et tundub, et sellelt etapilt minnakse koju 0 punktiga, aga liiga vara teha järeldusi. Praegu, nagu nägime, ka ülihea võimalus siin ja ei õnnestu lihtsalt seda head šanssi ära kasutada. Teesaar Õhtulehe jaoks, nagu juba öeldud, on see täna viimane otseülekanne siit Pärnu rannast. Oleme taas siin tagasi järgmisel nädalal, kui on käsil 3. etapp. Nii et ka siis saab Õhtulehest sport.ohtuleht.ee kõiki neid 3 mängu, mida me otseülekandes näitame, siis vaadata ja kaasa elada ja miks mitte, kui on ilus ilm, tulge Pärnu randa, vaadake koha peal. Suurepärane mäng on see rannajalgpall, ääretult atraktiivne, kiire ja ilusate ja rohkete väravatega. Parandan ennast,
seis on siin loomulikult 4-1, üks jalg värava kasuks, 3 väravat löönud Marko Iga on 1 Leo Kuuse. Aidan on siis täpne olnud Alfa Innotegi eest number 2 Tarmo Jõgi. Ja värav! Värav! Üks jalg värav läheb seda kohtumist juhtima juba 5-1 ja siin kütmas tõelist sauna. Maksim Novikov, kes alustas seda kolmandikku tõesti väga hästi, läks siin vahepeal vist vahetussega puhkama ja näeme siit kordades teisi posti ja ei jõua siin Erlend Rootsaar selle pallini, ei ulatuda selleni ja Novikov, miks mitte, hea mäng ja autasu on olemas, nimi protokollis, värav kirjas, 5-1, üks jalg värav seda juhtimas ja siin lähenemas oma 3. võidule juba sellel rannajalgpalli meistrivõistluste teisel etapil Unibet Rannaliiga. Nurgalöök. Pall on lõpuks jõudnud ka sinna mängijateni, eks Alfa Innotec mehed ka juba natukene siin lasknud pea maha, aga olles seda öelnud, Anti Luik, meeskonna kapten, läheb peale löögile ja ei läinud see palju siit esimeses postis möödas ning oleks olnud seis 2-5, 3 väravat ainult vahet ja miks mitte 1/3 veel mängida, lisaks veel need mõned minutid, aga oleks on paha poiss ja pall üks jalgväraval ja nemad juhtimus seda kohtumist 5-1. Hea võimalus siin, aga ei õnnestu tulla Tanel Vanaveskil siin sellest olukorrast võitjana välja ja nüüd juba löök teiselt poolt ja tõrjub Raido Kull selle löögi, Marko Kudu löögi autoriks ja näeme teda ka pildis. Nüüd siis nurgalöök ja kohe on see teine kolmandik siis oma lõppu saamas, viimane minut on algamas. Vaatame nüüd, tuleb sealt see pall sinna kasti ja läheb siit sellest ründetsooni siit eest kõigi eest läbi ja hea löök tuleb siit Vanaveskilt taha posti, kavalalt oli see mõeldud, suunatud, aga natukene liiga kaugele ja Raudsaar suuremat liigutust tegema ei pidanud ja saab selle palli ilusti mängu panna. Paneb selle sinna paremale poole Tarmo Jõgi. Novikov tema vastas. Raudsaar läheb löögile. Lendab sinna pall sinna ründetsooni, aga ei õnnestu kuidagi ja nurgalöök on tulemuseks ja no oleks sellele võistkonnale ääretult vajalik nüüd enne selle kolmandiku lõppu siin üks veel tagasi lüüa, kas see õnnestub, nurgalöök taas, Tarmo Jõgi läheb seda sooritama. Tuleb tahaposti ja Pavel Rubel oli see mees, kes sai sealt selle pea vahel, aga oli see tsenderdus jäi tema jaoks vist natukene kõrgel või kerkinud ta nii kõrgele, kui ta oleks ise tahtnud. Ja tulemuseks oli see, et pall läks üle värava, üks jalg värav seda kohtumist juhtimas siin teise kolmandiku järel 5-1. Oleme kohe eetris tagasi. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet. By punters, for punters. Unibet, mängijatelt mängijatele. Mängu juurde BSC Alfa Innotec, Silverauto Eesti versus FC üks jalgvärav. Tere tulemast tagasi, oleme Pärnu rannas, Unibet rannastaadionil.
Unibet Rannaliiga on siin käimas, Õhtuleht on loomulikult kohal ja hetkel on meil käimas tänase päeva 3. ja viimane otseülekanne. Vastamis on BSC, Alfa, Innotec, Silver Auto Eesti ning FC1 jalgvärav Vitamin Well. Üks jalgvärav on siin tõelist ülekaalu demonstreerimas nii tehniliselt, füüsiliselt, igalt poolt, kus võiksite mõelda. 5-1 on nende edu, aga miks mitte ei võiks tulla siia mängu tagasi BSC, Alfa, Innotec, Silver Auto Eesti. Vahe on 4 väravat, aga Ranna jalgpallis kolmandik kestab siin 12 minutit ja 12 minutiga võib rannautis lüüa väravaid küll ja veel. See võib õnnestuda neid saldi kohe alguses loosimise tulemusena, siis pall valge vormiga mängiva Alfa Innoteci käes ja Anti Luik seda palli seal ette mängimas oma Marko Kudule. Vaatame, kas sellest üritusest tuleb ka midagi võimast välja. Kudu lööb! Ja hästi blokeerib siin, üks jalgvärava mängija selle palli ja Joosep Raudsepp mehe nimeks, kes siis õigesti ja tugevalt seal seisis. Eesti meistrivõistlustel ehk siis Unibet Rannaliigal on üks jalgvärav, tuli siia teisele etapile 0 punktiga, aga täna on lahkumas siit lausa 9-ga, kui info, mis minuni edastatud tulemuste osas on õige. Sellisel juhul lähevad nad siit ära 9-ga ja Alfa Innotec, kes siia 3 punktiga tuli, lähevad sama targalt tagasi, nii et nemad siit täna punktilisa ei teeni. Kes oleks osanud oodata enne seda etappi, et tabelis kõrgemal olev Alfa Innotec jääb siin nii selgelt üks jalg väravale alla, aga 2/3 järel on see kahjuks või siis üks jalg värava fännide jaoks õnneks tõsiasi. Nüüd siin tulemas ja Kudu näitamas siit löögitehnikat ja üks jalg värav paneb selle palli mängu, on nemad teinud väravas vahetuse. Rain Blauberg on siis läinud postide vahele ja vaatame, kes on väravas Alfa Innotecil. Nemad on nüüd väravavahi vahetanud ja Mihhail Jakovlev, kellest ma siin rääkisin kohtumise alguses pikalt ja laialt, rääkisin ju valest mehest, Erlend Rootsaar oli esimesel 2/3 väravas, on nüüd Jakovlev siis lõpuks jõudnud väravasse ja väravavahiga, kes ka isegi Eesti koondise laagris käinud, siis tegu on ja Jakovlev nüüd seda palli seal mängu panemas ja üritab viimasel kolmandikul päästa, mis päästa annab. Ei ole Rootsaarele suuri etteheiteid, väga hästi olid need olukorrad siin mängitud lahti ja nüüd saab siin Blauberg palli endale. Kudu hästi mängib siit mööda Raudsepast, Kudule üritatakse tagasi seda palli mängida, see ei õnnestu, pall ette, Jakovlev nüüd mängib Kudu, väravat tuleb vastu, kas Kudu läheb ja lööb üle pea, aga seal on kuuse vahel. Luik, Kiiga on tema vastas. Ja Luik lööb, milline sooritus! Ei olnud see löök kõige tugevam, aga ääretult täpne ja läks sinna tagumisse posti ja võrkas sealt postist Blaubergi õnneks ja üks jalg värava õnneks tagasi ja oleks olnud Alfa Innotec juba palju lähemal sellele kaotusseisu vähendamisele. 1-5 on see hetkel, 2-5 ju tablool näeks oluliselt parem välja, aga hetkel pole neil see mäng kuidagi õnnestunud. Kudu lööb peale. See läheb mööda, võttis küll põneva põrke, aga see pall oli mööda minemas ja läks ka pärast põrget. Võttis ainult õhku, aga Blaubergil oli kõik kontrolli all. Nüüd Blauberg otsib selle ees kuuset, see ei õnnestu. Alfa Innotec tuleb, siin saadakse jalg vahele, Eduard Kuiv, löögi autoriks, Kuiv otsib siin ääres Raimo Teesart, aga see ei õnnestu ja Maksim Novikov saab selle palli sealt mängu panna. Novikov väga hea mängu teinud, löönud ühe värava, aga eelmisel kolmandikul selgelt väga aktiivse mängijana silma paistiv. Jakovlev, kuuse on vahel. Kuiv mängib tagasi Kudule. Kudu lööb ja võtab põneva põrka Blaubergil kõik kontrolli all. Kiigajan versus Kiigan lööb ja lööb värava! 4. värav Marko Kiigajanilt ja mees näitab klassi, 4 väravat selles mängus, kui mul juba lugemine pole sassi läinud ja 6-1 läheb üks jalg värav seda mängu juba juhtima ja
tahes-tahtmata tundub see mäng olevat läbi, ei näe siit kehakeeles ka Alfa Innotekilt, et siit midagi tulla võiks, on nad sellel etapil mitte kõige paremini mänginud ja juba saavad siit oma 3. kaotust, jäid nad alla väliskaarile 1-5 ja vaatan, kas ma suudan leida ka nende teise mängu tulemuse Santechile, jäid nad alla 4-6, nii et ei ole olnud täna kõige parem päev nende jaoks. Nüüd juba teisel vastasel lastakse lüüa 6 väravat, 1-5, nii et kaitses selged probleemid neil hetkel on, mida nad siis järgmiseks etapiks, mis toimub 11. juulil siin samas Pärnu rannas ja mida Õhtuleht loomulikult ka taas üle kannab, peavad korda saama. Raimo Teesar mängib alla ja Jõgi üritab seal oma kohtumise teist väravat lüüa, seda ta noolimas on, aga ei õnnestu hetkel. Väga hea tsenderdus ja ilus mäng hetkel Alfa Innotech Silverauto Eesti meeskonna poolt. Hea sooritus. Jakovlev, talle tehakse siin kõvasti survet. Jakovlev, Niin talle siin tegemas survet, aga see ei õnnestu. Jakovlev. Ja kas tehakse siin viga? Ei ole, ei nähta siin viga. Kukkus küll number 5 Marek Tiido, aga kõik määruste pärane ja juba pall teisel pool ees ja Niin ei jõua selleni. Niin ei jõua selle pallini ja Jakovlev saab selle väljakule taas panna. Viimases kolmandikust kulunud pool mängu eest ehk 6 minutit teeb selle kohtumise lõpuni, mida üks jalgvärav siin ei saaks öelda, et on lõpuni veeretamas, tõesti isukalt rünnatakse. Hea näide siin, Niin läheb löögile ja kas sealt tuleb nurgalöök? Nii on, nurgalöök, hea tõrje Jakovlevilt ja taas uus võimalus üks jalgväraval, kellel ei tundu kuidagi isu täis olevat. Tore on näha seda, et ei veeretata siin lugupidamatult seda mängu lõpuni, vaid mängitakse selgelt isuga, sest rannavutis võib ka loomulikult kõik juhtuda ja miks peaks tahtma lasta endale lüüa väravaid, kui sa suudad seda ise teha, oled füüsiliselt hetkel üle ja niimoodi ka seda mängu üritatakse ehitada. Novikov, Kuuse. Kuuse üritab siit läbi tulla. Aga pall läheb välja, oli seal ka Sten-Erik Rättel keskel vahepeal seda palli küsimus, aga Kuuse seda varianti ei kasutanud ja nüüd Jakovlevilt. Kehv ise, natuke ebatäpne ja on mees ise ka rahulolematu. Ja väljakule on tulnud number 20, Reigo Tõntsberg. Siis mängimas üks jalg värava ridades, pani selle palli siis jalaga mängu, kui ma ei eksi, siis on esimest korda, kui me siin otseülekandes näeme, et jalaga pannakse palli mängu. Ranna jalgpallis siis mõlemad variandid lubatud on. Jalaga võib mängida outi, käega mängida outi. Üldiselt eelistatakse käega mängida, eks ta natukene täpsem vist ole ja loomulikult palli mugavam niimoodi kasti siin väiksemal väljakul ju visata ja väiksemal väljakul ma võrdlen siis suure jalgpalli väljakuga, kus pika audi mehed on suured spetsialistid siin natukene lihtsam seda teha. Nüüd Tõntsberg siin kõvasti palli eest ka võitlemas, aga jääb duellis alla ja tulemas seal rünnakule Alfa Innotech Silverauto mehed. Jõgi mängib tagasi ja nüüd juba jõuab Jakovlevini pall, kes võtab selle palli seal kätte ja paneb taas mängu. Jõgi on siin Raudsepp hästi vahel. Kas tuleb sealt raskest olukorrast välja Marek Tiido ja sai sealt selle vea. Ja nüüd siis Ranna jalgpalli reeglitele vastavalt sektor tühjaks nurgapostist nurgapostini ja saab minna Tiido seda karistuslööki toimetama. Tiido suures pildis. 1-6 on tema meeskond kaotusseisus. Kas ta suudab seda vahet vähendada? Tiido! Ja pall läheb üle jala ja ei õnnestu see löök. Külje out ja Tõntsberg mängib selle palli lahti. Blauberg ette Kuusele. Kuuse ei ulatu pallina, aga õnnega pooleks joob see pall temani. Läbi põrke hästi. Kuuse võttis oma
oma võimalused seal ja üritas selle pallini jõuda, nii et autasu oli ka selline vastav. Mängib ette väravaht Kuuse, ei saa löögile, hästi oli ka seal kaitses kohe Imre Ojavere sealt sellist survet tegemas ja ei lastud seal Kuusel vabalt tegutseda. Luik. Hea mõte oli, aga Joosep Raudsepp on mees, kes oli seal olukorras vahel ja nüüd Jakovlev mängib sealt välja sinna tagumisse Richard Wagner. Uuesti tagant nüüd ehitamas üles Ojavere ja löök peale või oli siuke löök tsenderdus peale ja läheb see mööda. Rain Blauberg, kes siis väravasse tulnud kolmandikuks, paneb palli mängu. Raudsepp nüüd siin natukene mängib tulega, annab Blaubergil tagasi, aga nüüd Raudsepp juba rünnakul, kas ta jõuab löögile, Luik jõudnud tagasi, aga Jakovlev tõrjub selle palli ja püüab. Hea sooritus väravvahid, kes samuti siis nüüd kolmandikuks väljakule tuli. Pall läheb outi, Tõnsberg. Aga ei õnnestu, seal oli see, kas oli see Joosep Raudsepp, kes seda palli üritas selle pallini jõuda, aga ei õnnestunud. Jakovlev, pall ette, väga kaval pall ette ja hästi, väga hea mõte siin praegult, aga ei õnnestu Pavel Ruubelil lüüa meeskonna teist väravat ja pall käib latis, ei olnud siin Blaubergil küll mingit šanssi. Algus vaatas, et läheb lööma käärlöök, aga läks kindla sükse peaga pehme löögi peale, väga kaval otsus, aga ei õnnestunud seekord väravahti üle mängida, õigemini väravaht mängiti üle, aga mitte väravaraam, nii et ei õnnestu. Tõnsberg nüüd näitamas oma klassi kaitses. Raudsepp mängib tagasi ja kas Blauberg jõuab selleni? Jõuab, hoiab palli joone peal ja kohtunik näitab, et kõik oli väga korras ja viib seal Blauberg siit selle tsoonist välja ja Tõnsbergi tehnika veab teda alt ja pall tagasi Alfa Innotech Silver Auto Eesti meeskonnal. Üritab siin käärlööki Luik, aga see ei õnnestu ja pall tagasi. Wagner mängib selle väravahini, kas jõudis päästa ära ja Jakovlev saab selle palli taas mängu panna. Uuesti ilus üritus, ei õnnestunud Ruubelil. Wagner nüüd siin pannab palli tagasi Jakovlevile, üritab ta taas leida, tahaks isegi pakkuda eest Luike, aga see pall läks siin üle jala ja ei leidnud see ei Wagnerit, ei Luike ja pall hoopis audis ja Blaubergi kätte see juba jõudnud ründefaasis nüüd üks jalgvärav. Ei õnnestu Novikovil pallini jõuda, aga Kiiga jääb pallist natuke kaugeks, teeb võimsalt kaitsetööd ja nüüd siin Luige viib tasakaalust välja ja läheb rünnakule. Rünnakule läheb üks jalgvärav. Number 5, Tanel Vanaveski on see mees, kes söödab palli nüüd Novikovile. Tõnsberg ja Tõnsberg üritab pehmelt peale lüüa. Kiigajan, kas jõuab enne? Ei, Wagner. Ja Wagner suudab selle palli lüüa outi. Ning kohtumine ongi siin lõppenud. Mäng läks lõpus siin kuidagi väga ladusalt, ei jõudnud isegi kella vaadata, kui see kohtumine juba siin lõppenud oli ja 6-1 võit. Üks jalgvärav Vitamin Welli meeskonnale, väga edukas etapp nende jaoks. Marko Kiigajaan siin suures pildis ka meeskonna kaptenina elagu ütlemas ja 4 väravat lõi siis Kiigajaan selles kohtumises, nii et Õhtuleht pakib oma asjad siin Pärnu rannas kokku, aga kindlasti ootame teid tagasi järgmisel nädalal, 11. juunil Unibet Rannaliiga 3. etapp siin taas toimumas on. Õhtuleht on kohal näitamas otseülekandes mänge, loodame, et ilm on sama fantastiline, publikut hulgi ning loomulikult, et te vaataksite neid kohtumisi Õhtulehe vahendusel, nii et sport.õhtuleht.ee 11. juunil taas Pärnu rannas Unibet Rannaliigal. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. You don't just follow players, teams, carnivals or tournaments. You follow your instincts. So bet now at the world's best sports bookmaker. Download the app and join today. Unibet, by punters for punters.